Ехала. Слушай, пацаны, мне кажется, что-то совсем охуели, блядь. Ебать, китацкий-то. Давай. Руки вверх. Анан-тазуна. Руки вверх. Руки поднимаем, алё, блядь. Алё, поднимаем. Как поднимать, не знаю вообще. Налар, казак куш. Брат, Юрий Саш, пожалуйста. Ой, блядь, пейстерма сразу. Бәрін еселен, достар, бүгінгі деу қош келдер, сіріңгі мен Рамазан, менің қасымда Мади. Қалайсың, достар, амансыңдар ма? Иә, бүгін біздер Радмир Севенде ойнау жалыстыратын боламыз, и біздің группировка Аманат оралды, достар. Бүгінгі деуде біздер ограбление сайтын боламыз өзіміздің мафиямыз бен, сіздерде біздің мафияға кіріп қосылыңыздар. Бүгін ғанақ жанартылды, сол үшін барлықтарынды осы базада, барлықтарында күтетін боламын. Жігіттерім, мен яқта стойк жасап алып, тұрғы ограбленияға дайын болып. Ой, бұл кім ана қаналып қалған? А тонап отыр ма? Не істеп отыр? Тонап отыр, жыбы тонап отыр ғой, иә? Жыбы тонап отыр. Қоймайды бұларды. Ойбай, бронированный винтовка бәрін алып отыр автоматтан. Жаман, жаман достар, жаман бұлар, йо. Бәрін көрген, білген істеп отыр ғой. Ошын достар, ограбление видеосы болмағалы өте көп болды, көбісі күткен шығар деген ойдамын. Және де банда қашан ашасын деп барлық жазған болатын, мінекей аштық. Біздің респа, яғни біздің база мына жерде орналасады, мына жерде бізде су бар, тура судың мына жерінде осы жақта жаттап алынды достар. Осы жерге келіңдер, барлықтарында группировка қабылдайтын боламын. И ойынға кірген беттен менің Рома деген промокодымды теруді ұмытпаңыздар. Оны сіздер промокоды деген жерге жазасыздар, мына жерге Рома и активировать дегенді басаңыздар, болды сіздерде промокод активировать етіледі и смело ойында ақша береді болды сіздерге. Ал біз видеомызды бастаймыз, лайктарды басып, дупанар каналға тіркелдер, подписаться кнопкасын басып, кеттік ал. Сіздерге менің гаражыма бір обзор жасап жүрей, мені Rolls-Royce, и Гелик 4X4, мынандай Мерс бар, ошым, кішкене машина толып қалды десек те болады, контейнер ашып, контейнерден ұтып алған болатынмын. Так, Мадик, қайсы саламыз қазір ограбленияға? Сиян? Екі адам қол, может, Rolls саламыз, или қатема? Жай жүреді. Қат жүретін жерде қайсы бар өзі? Геликпен жүрген более-менее осы қап-қара гелик екен. Осы қап-қара геликті көк көмбекке бояп алу керек, чтобы біздің группировканың мафияның цветіне сай болу үшін. Че там, жігіттер, отырыңдар, кеттік ал, ехала. Ой, налар, кеттік десе, тонап атқаның қарсы, мәш. Е, ама, келі атса, атс. Қойш, атсамыза не? Ебать, на. Ебать, уже нападение ма, уже враги ма не, врагтар пайда болды ма не, уже бізде. Е, жүріндіш, келікке отырыңдарш, отырыңдар машиналарға, атсамыз, атсамыз аларды. Слушай, пацаны, мне кажется, что-то совсем охуели, блядь. Стайкал, давай. Ебать, кетті, атыс кетті. Өлдім. Давай. Скипа сайгу инвалид, бля. Ебать, достар, бізге нападать етіп кеткенше. Тағы да келді ма не? Ема, немене өп кетті, біздің базы жақта атысып кетті ғой тегі. Алла, кілең, хайкалар ғой, хайкалар. Ебать, ұлқамай, ұлқамайш. Келді, келді, ебать, нахуй. Кім келді, кім келді? Нормально все? Да, все нормально, короче. А, извиняюсь. Здравствуй, здравствуй. На нас напали, кто-то стреляет, алло. У меня плечи болит, блядь, брат. Помоги, пожалуйста. Оружием что бегаем? Мен таргет, ебать, не его матом, нахты. Мен сайт сяк, козел, ура. Он не гестался, мы забыла его. Келсик, келсик. Шичаха, пути, шичаха. Никак. Казах, ментер, бизнес казах, тот сот того, нет, бизнес казах, тот брат. Баурита, баурита, жверсай, брат. Чего там, на ладно, отцаем за, не стим за. Хорош. Что ты делаешь? Умидал.
Короче, ментамен атысып, біздер ұтылып қалдық. Өлетіндер өліп, қашатындар қашып, ошын құтылып кеттік. Короче, достар, менің бизнесіме келдік. Қазір осы жерден киім алатын боламын. Балаларға бірдей болып, чтобы қазір атысып атқан кезде шатас кетпес үшін дегенде, енді өзіміздің группировкамыздың киімі болады, сол сияқты. Так, көрейік, мына магазин менікі, біле-білетіндер білет, білмейтіндер білмейтін шығар. Если білмейтіндер болса, осы жерге келіп магазиннен киім алыңдар. О, міне біздің фирменный киіміміз, достар. Короче, купить. Так, осыдан біздер пока что бір 6 штук жетеді деп ойлаймын, 6 штук. Так, енді бұл киімді өзіміз киіп аламыз да, балаларға тартатын боламыз. Жігіттер алыңдар киімдерді, қалақтанам жерге. О, мінекей достар, біздің киіміміз бірдей болды. Енді біздер ограбленияны бастай берсек болады смело. А, кстати, масканы ұмытып кеттім, маска алып алайын қазір өзіме. Қымбат маскалардан қандай бар екен көрейік, мынандай бар екен бізде. Так, бір нормальный дені дұрыс маска бар ма өзі? Осыны алайын, көп көмбек, аппақ, әдемі болыпты что-то. Так, маскын киіп аламыз, кепканы шешіп тастаймыз. И вуаля, дерзкі болды міне, дерзкі, дерзкі. Все, достар, бізде басталды. Лайктарды смело басып отырыңдар, өйткені ограбление болмағалы өте көп болды. Бүгін барлығын барша адамды ограбить етуге тырысатын боламыз. Сол үшін, давайте лайктарды аямай басыңдар. Прижимаемся к обочине, прижимаемся. Машину останавливаем, заглушим двигатель. Выходим из машины. Выходим, молодой человек, это ограбление. Предупреждаем до трех. Раз. Два. Все, өлді. Монтировка жоқ па ешқайсында? Машинасын тонап сық. Бар, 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 бар. Так, короче, достар, өзіміз багажникті взламать етеміз. Әйтпесе балалар взламать ете алмады. Так, біреу кетті, екеу кетті и үшеу. Все, еттік біздер. И багажда бізде розовый цветок дейді. Ошын бізде багажда дым жоқ екен. Ехала. Минус один. Ат, атна, жасылдар, атна, жігіттер. Келді, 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 келді. Выходим из машины выходим. Атпа, өтірме, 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 өтірме. Блин. Ба. А, 570 сататын жігіттер, 570-ті. До конца 570 сататын. Келе бер, рат, келе бер. Келді, келді, тоқтат, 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 тоқтат. Жадың керек. Выходим из транспорта, из транспорта выходим. Қақтан ау? Ойнан шығып кетті ма? Ой, еба. Выклас тоқтат, Рома, выклас тоқтат. Из транспорта выходим, остановим машину. Баш. Мынау жеткізбейді ғой. Бәлі. Кәдімгідей мощный водитель ма дегенсің ғой? А, тоқтат, тоқтат, тоқтат. Молодой человек, поднимаем руки, руки поднимаем, это ограбление. Молодой человек. Музыку слушаю. Надо ластерки 500 кинула человек напротив, разбил телефон за землю. А что, что было найдено? Эй, молодец. Обыска человека напротив, ничего не найдено. Чья это машина? Чья это машина? Это моя машина. А, это твоя машина. Скутер. Руки вверх, это ограбление. КМРП, блядь, тонан. КМРП, блядь, тонан. Алло, блядь, поднимаем руки, говорю. Надел резиновый перчаток, начал обыскать человека напротив. В правом нижнем кармане было найдено кошелек. И ограбить... В кошельке найден 9000 долларов. Затем начал обыскать верхнюю часть одежды. При обыске найдена аптечка. Больше ничего. Все, братишка, ты свободен. Валяйся. Рома, дался не сломить. Кабошни, выходим сейчас. Руки вверх, руки вверх. Анан-татуна, анан-татуна. Руки вверх. Руки поднимаем, алло, блядь. Поднимаем руки. Алло, как поднимать, не знаю вообще. Налар, казак, куш. Брат, Юрисаш, пожалуйста. Ой, блядь, пастырма сразу. Орыстар, надо, сука. Пастыги тырватыр, орыстар. Со, орыстар, қырып қосын деді, орыстар деп қақтан білекші. Бұл талдан байтыру группировка, жүрісалыш қайттан. Келді! Ебат, ментер кегенші. Ёп, тігідік. Кім-кімді атып атыр, ебай.
Достар, мінеке бізде осындай қысқаша ограбление болды. Осы жерден біздер видеомызды аяқтайтын боламыз. Егерде барлығымыз талпамен 10-20-30 қазақ болып тонағанымызды қаласаңдар, міндетті түрде біздің бандаға кіруді ұмытпаңыздар. Дискорд төменде болады, Дискорд канал, Телеграм канал, сояққа кіріңдер, барлықтарын сол жаққа мен айтатын болам, жігіттер, жиналыңдар, ограбленияға шығайын деп жатырмыз, осылай да осылай деп. И осы біздің банда мына жерде орналасқан, мінеке картаны ашсаңыздар, мына жақта бізде Ваймвуд бар, Ваймвуд, и Ваймвудта тура осы жерде мінеке осы үйді жаттап алыңдар. Мінеке осы жерде тура мына өзеннің тура қасында. Осы жаққа келесіңдер, бандаға сіздерді қабылдайды балалар, либо балаларым қабылдамаса, мен қабылдаймын, сол үшін барлықтарымда күтетін болам. Және де ойға кірген бетте мен Рома деген промокодымды теруді ұмытпаңдар. Видеолайктарын басыңдар, каналға тіркеліп, подписация кнопкасын басып, сіздермен Рамазан, келесі көріскенше, давайте, достар.